Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin biyággunoré cúkuriya. Aziya bicíbbar 31 tarík, 7 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RIM, zibá Rohingya Islami Mahaz, e duní dái mili zalem Mog bagi ókkolor loiyóre larái ókkol gorí zaibolla bóli toiyari loiyé dé yíanor hóbor. Bormar Arkan estetor Butidong cóorot mazé asé dé endilla Rohingyar torfóttu alcéc goré dé manúic 55 zonor uore foijjonto Mog bagi ókkole dóri loigiyé dé yíanor hóbor. US President Donald Trumpor hókumotor torfóttu Cambodia ar Thailand e duní decór mamalaré hól gorí zaibolla bóli toiyari lodde yíanor hóbor. Bormát mazé faní ban uçónor zoriya 1000-or uore foijjonto manúic ókkol luksani hálotot mazé táka foredde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan estetor bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RIM, zibá Rohingya Islami Mahaz, e duní dháiyor torfóttu Arkan estetor bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre fait ar hámela gorí zaibolla bóli RIM, Rohingya Islami Mahaz or torfóttu notun báfe Arkan estetot mazé góille dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan estetor bútore asé dé zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre hámela gorí zaibolla bóli toiyari lodde yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu Arkan estetor bútore hátiyar dóijje dé dhái ARSA, RIM, Rohingya Islami Mahaz edde RSO aró endilla Rohingyar torfóttu oinno oinno hátiyar dóijje dé dhái ókkol asé dé únor uore zalem Mog bagir torfóttu luksán foóñsaibolla bóli kucíc goríleyó endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu din bodin larái ókkol barái aiyédde yíanot mazé zalem Mog bagi e terrorist ókkol becá-becí dhoror hálotot mazé asé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Arkan estetor bútore asé dé mozlum Rohingya ókkolor uore zalem Mog bagir torfóttu din bodin zulum ókkol gorédde yíanor zoriya Rohingya ókkolottún Arkan estetor bútore tákonot mazé becá-becí mockilot edde ferecanir hálotot mazé edde endilla dhoror hálotot mazé táka forer hoódde yíano Arkan estetor bútottu ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TV t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde RIM, zibá Rohingya Islami Mahaz, e duní dhái miliyóre Arkan estetor bútore larái gorí zaibolla bóli hátiyar dóijje dé yíanot mazé dec bidecót asé dé Rohingya ókkolor torfóttu becá-becí kúci zahér gorédde yíano zana giyé. Yián óiye dé Rohingyar kúcir riport. Bormar Arkan stetor bútore asé dé Butidong cóoror Tawendo fara hoóde yíanot edde Siyabong hoóde fara yíanot asé dé zaga zobin ókkolot mazé farar alcáic goré dé éndilla manúic 55 zonor uore foijjonto Bormar Arkan stetor bútore hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu goto 27 tarík Julai 2025 mazé dóri loigiyói dé yíanor fúañtiyóne aró éndilla ehónor thaimot mazé Arkan stetor bútore 2-3 din foijjonto becá-becí zoddonor zoriya éndilla faní ban uçíyore dhán ar éndilla zala ókkol borbad óigiyoi hoódde yíano zana giyé. Aró éndilla Tepando hoóde fara yíanot edde Tiyompin hoóde fara e duniyánor bútore zalem Mog bagi e terrorist 50 zonor uore foijjonto zaga zobin ókkol asé dé éndilla Rohingyar gór ókkolot mazé góliyore 55 zonor uore foijjonto ailla fuain ókkol dóri loigiyói dé yíanor fúañtiyóne aró éndilla ar kessú ailla fuain ókkol zaga zobinot zaiyóre ham horos gorédde éntu dóri loigiyói dé yíano zana giyé. Aró éndilla dóri loigiyói dé éçe bútore uggúa guccíttu sair zon dóri loigiyói dé yíano Arkan stetor bútottun ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró éndilla Mog bagi e terrorist ókkole Rohingya ókkolor zaga zobinot mazé zaiyóre ham horos nogoríbolla bóli mana goijjíl dé yíanor fúañtiyóne aró éndilla ehónor thaimot mazé zor bicí dónor zoriya dán gas ókkol borbad óigiyoi dé yíanolla bóli Mog bagi e terrorist ókkole dóri loigiyói dé yíano zana giyé. Aró éndilla Mog bagi e terrorist ókkole Arkan stetor bútore asé dé Rohingya ókkolor zaga zobinor girós ókkolottún mace mace thes lodé yíanor fúañtiyóne aró éndilla ehónor thaimot mazé thes loi baade yó nizor nizor zaga zobinot mazé alcáic goittó nodi aró uldha manúic ókkol dóri loizargói hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan stetor bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Thailand ar Cambodia e duní decór torfóttu goto hoyek dinor bútore larái óiye dé íbat mazé 40 zon foijjonto manúic mara háiye dé yíanor fúañtiyóne aró éndilla Thailand ar Cambodia e duní decór laráire bondó nogorédde óito gile duní decór torfóttu fulic militeri ókkol luksan ar mara hádde yíanor zoriya laráire bondó gorí zaibolla bóli US President Donald Trumpor hókumotor torfóttu kucíc gorédde yíanor fúañtiyóne aró éndilla Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttu Thailand ar Cambodia e duní decór laráire tíai gorí mamalare zoldittún zoldi fáisela gorí zaibolla bóli Donald Trumpe espich diyé dé yíanore éndilla elan goijjé dé yíano riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Thailand ar Cambodia e duní decór riport. Bormát mazé kudurotir torfóttu becá-becí zor donor zoriya faní ban uçíyore manúic ókkolor gór-duar ókkol dhufi zonor zoriya 1000or uore foijjonto manúic ókkol hána faní loi, dabai ocút loi, éndilla aró lorasora loi becá-becí luksani hálotot mazé táka forer hoódde yíanor fúañtiyóne aró éndilla faní ban uçánor zoriya luksán óiye dé ítarar bútore asé dé 630 zon dhoóñr manúic, 310 zon beçiyain, ar 60 zon gura fuain cúain ókkol asé hoiyé dé yiáno zana giyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.